Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di toko Fajar atau Buy Me One. Ini Buy Me One. Kali ini adalah produk CNC plotter atau CNC drawing. Ya, produk yang sangat menarik sekali bagi anda dosen, mahasiswa, SMK, atau dari engineer industri. Ya, anda bisa mempelajari dari CNC plotter ini dengan bantuan software atau board Arduino IDE. Baik, kita akan coba untuk menjalankan mesinnya. Kita tinggal klik open saja filenya yang sudah kita siapkan. Seperti itu. Ya, sudah mulai jalan ya. Sudah mulai menggambar. Ya, seperti itu. Anda akan mendapatkan software Arduino, kemudian akan mendapat sketch program CNC-nya dan software gambar untuk mentransfer gambar ke bahasa permesinan ya, G-code, dan contoh-contoh G-code yang akan kita berikan juga. Nanti Anda akan download filenya dari Google Drive kami dan kita bantu via WA untuk instalasinya. Ya, ini prosesnya ya. Nanti akan dapat juga ini. Seperti itu. Dan ini kita lihat gambarnya. Sedang gambar ya. Baik, kita pause dulu sejenak. Ya, masih juga menggambar ya, karena ini cukup detail jadi agak lama. Kita tunggu dulu ya sebentar. Baik, ini udah selesai ya. Ini udah drive off ya. Drive off. Kemudian ini cukup kita lepaskan saja. Ini hasilnya sama persis dengan yang sebelumnya ya. Juga. Oke. Baik. Manfaat dari mempelajari ini adalah Anda bisa mengembangkan ke mesin-mesin yang lain seperti laser engraver, engraver kayu, dan lain sebagainya. Mesin yang besar itu bermula dari yang ini ya. Selain ini kita akan kembangkan juga dengan V3 Shield. Keunggulannya yang V3 Shield itu kita bisa melihat proses kerja dari plottingnya ya. Untuk tipe ini Anda hanya bisa melihat kode-kode ini dan tidak bisa melihat secara langsung proses kerja atau plotting dari G-code tadi. Baik, tidak usah ragu untuk hubungi kami toko Fajar atau Buy Me One. Selamat berkreasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.